channel aku Vio Savit React. Jadi kali ini aku kembali lagi untuk mereaksi request dari teman-teman semuanya. Jadi kemarin itu ada yang nge-request reaksiin dong Kak Evi, Kak Evi Mas Samba, terus featuring sama Selvia Ma, featuring sama WOD menyanyikan lagu PPKM Cinta Dengan Cinta. Jadi itu lagunya Selvia. Selvi mengeluarkan lagu ini PPKM ini waktu pas zaman PPKM juga sih ya. Nah, jadi aku penasaran sih akan seperti apa jadinya ketika lagu ini dibawakan oleh 3 orang sekaligus, dan ini benar-benar mereka benar-benar semuanya itu dari Sulawesi semuanya ya. Selvia Ma, WOD, terus juga Kak Evi Mas Samba. Jadi kita akan melihat di sini trio Putri Sulawesi berduet nyanyikan lagunya Selvia Ma yang PPKM gitu. Oke, tanpa berlama-lama lagi kita langsung saja. 3, 2, 1, go! Oh, oh, oh. Wow, gila sih itu cahayanya biru loh. WOD, oke. Okay. Oh my god. Gila sih. Ini aku tahu lagu ini tuh sebenarnya Selvi ngeciptain ini pakai bahasa daerah ya. Jadi pakai bahasa Bugis, asli Bugis gitu. Jadi makanya dikasih subtitle gitu artinya gitu di sini di bawah. Tapi aku belum pernah denger sama sekali sih WOD ngebawain lagu ini atau ngecover lagu ini sih belum pernah, dan kayaknya sih Kak Evi Mas Samba juga belum pernah. Dan ini sengaja sih, sengaja kayaknya dipersatukan di sini untuk mengcover lagu tersebut gitu ya. Dan dan aku bener-bener kayak pertama kali tuh aku baru ngedengerin WOD tuh speechless banget sih, karena sebelumnya aku belum pernah ngedenger WOD yang nyanyiin lagu ini ya. Bener-bener kayak oke. Bener-bener kaget gitu ya istilah ya. Oke. Okay. Wow. Nice. Gila sih, WOD bener-bener penghayatannya di sini bukan kaleng-kaleng loh ya. Ini karena WOD sebagai pembuka nih ya, opening, tapi bener-bener kayak menjiwai banget gitu ya liriknya gitu ya WOD. Oke, WOD. Wadai papojiko mapojiki, itu bahasa Bugis. Kak Evi. Hah? Kita bersama. Hari berlalu, bulan tahun berganti. Oh my god. Aku merasa kita berjalan tanpa arah tujuan. Enak banget loh Kak Evi Mas Samba, ya ampun. Gila sih. Bener sih Kak Evi Mas Samba tuh kalau bisa kangen nyanyi lagu-lagu yang ciri khas vibe-vibe lagu-lagu lama kayak gitu, lagu-lagu rock, slow rock kayak gitu, cocok banget ya. Sama kayak Reza Jadi Ponto juga ya. Jadi aku suka sih warna-warna suaranya Kak Evi Mas Samba ini, dan tentunya suara Reza juga aku suka gitu. Cuman maksudnya bukan maksud membandingkan, tapi aku suka keduanya gitu. Kalau misalkan nyanyi lagu slow rock itu
cocok banget mereka berdua ya, Kak Evi dan juga Reza. Oke. Tembak WOD. Aduh gila sih. Ini banyak kejutan banget di sini ya. Ayo WOD tembak, WOD tembak. Enak banget, gila suaranya ini para trio putri Sulawesi ya, gila sih, gila, nggak salah sih mereka, aduh, nggak salah mereka itu ya, jadi pemenang ya, jadi juara, nggak salah, aduh, ya ampun. Wow, aransemen band musiknya juga ya. Oke, WOD. Gila. WOD, aduh jangan meremehkan WOD lo, jangan meremehkan juara satu popa please, jangan meremehkan. Gila sih WOD, membangun banget sih. Tadi membangun banget waktu pas mau keras gitu ya WOD, ampun dah ampun. Oh my god, gila. Gila. Ini benar-benar trio. Aduh, trio apa sih ini, ampun. Gila sih, ini trio badas sih ini. Trio terbadas ya, trio cewek terbadas ini selfie. Aku enggak ini sih. Aku bakal setuju-setuju aja sih kalau misalkan mereka benar-benar ngebentuk trio beneran dan menciptakan menciptakan sebuah lagu sendiri gitu ya. Gila sih, gila. Wah gila, pecah suaranya bro. Gila sih, ini benar-benar wah banget, meriah banget sih. Pecah suaranya tadi aku sampai lupa loh mau komen apa, itu pecah suaranya gila, harmoninya bagus banget tadi bertiga, ya ampun. Oh my god, tuh semuanya pada langsung tepuk tangan sih ya. Wow, gila, spektakuler banget. Ya sama-sama, aduh spekta banget. Ini bener-bener duet yang gak terduga sih. Ini namanya kan duet dadakan, tapi bener-bener duet dadakan yang pas banget dan serasi, dan pokoknya mengejutkan ya, mengejutkan banget gitu. Gila sih, aku bener-bener kayak terkejut dan oke. Gak salah sih, buat
fansnya mereka bisa, mungkin bisa request ke mereka ya buat buat supaya beneran ini ngebikin, supaya ngebentuk grup jadi trio kan, siapa tahu kan bisa laku, bisa trending gitu ya lagunya gitu kan ya. Oke, paling segitu deh sih reaksi aku untuk trio Putri Sulawesi, Salvi Yama, Kak Evi Masamba dan juga Waode membawakan lagu Cinta Bilang Cinta atau PPKM. Ini tuh lagunya Salvi Yama aslinya. Jadi jangan lupa tinggalkan jejak dengan like, komen, share dan juga subscribe. Kalau misalkan teman-teman suka dengan reaksi aku terhadap video ini. Jadi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.